Probando lavadora Milnor con variador de frecuencia. ¿Cuánto querés? 8:30. Ahora vamos a ver el manejo de la lavadora. Aquí le damos tiempo para que nos trabaje. Aquí hacemos el paro y vamos a poner a exprimir. Tiramos el agua. Se le puso esa manguera provisional para poder tirar el agua. Obviamente, como no tenemos anclaje, no podemos ponerla a exprimir en su totalidad. Ponemos el centrifugado, que es nos indica el foco que está trabajando el centrifugado. Carlitos, necesito que la apagues ahorita que suba la velocidad. Cuando veas que se empieza a mover, la apagas. Aquí podemos ver que va subiendo las revoluciones, incluso se escucha. Y podemos ver que está tirando agua conforme va subiendo las revoluciones. ¿Ya llegó, no, Carlos? No, sigue subiendo, ¿verdad? Como podemos ver, no se mueve a pesar de que no tiene anclaje. Llegó a su máxima velocidad. Aquí podemos verla girando más rápido.